Хьэдис дерсхэм иужьу дызыхэтыр Аль-Имам ан-Нэуи рахьимэхуллах и тхылъ Рияду ас-Салихьиным цӏыхум и ныбэр имыкудэныр, нэхъ тӏэкӏу зигъэмэжалӏэу зыгуэрхэм зыхуигъэныкъуэу щытыныр, и ныбэм имызакъуэу щитӏагъи, зыщӏэси зэрыси ику иту мис апхуэдэу щытыныр, имыгъэлеиныр, жиӏэу ара зыхуэкӏуэжыр мыбы къихь аят хьэдисхэр. Абы дыхэтурэ иужьу зи гугъу тщӏатэр Утбэ ибн Гъэзуан, радиаллаху анху, цӏыхум къахыхьэу хъутӏбэ Хъутӏбэ къитат жери. Езыр Аль-Басрэ, Иракым Аль-Басрэ амир унафэщӏу щыӏэти, абдежым дей езым игу къигъэкӏыжу мыдрей кърихьэлӏахэми уаз яхуэхъун хуэдэу къажриӏащ. Дунеягъэр зиӏысыр, дунеягъэм и мыхьэнэр. Иужькӏэ къыхигъэщара абдежым дей мыр къыщӏихьар Нэуи рахьимэхуллах. Сэ Алыхьым и лӏыкӏуэм, саллаллаху алейхи уэсэлэмым, блым, блым я ебланэу сыбгъэдэта, ауэдэу зызощӏэж, жерикӏэ. Мис абы щыгъуэ шхын дымыгъуэту жыг тхьэмпэ щытшх къытхуихуащ, жери. Жыг тхьэмпэ. Ди кӏуэцӏыр игъэузыжауэ, ди жьэ кӏуэцӏыр къригъэлъэлъауэ, зэхиуӏуэжауэ, жиӏэу. Сэрэ Сэгьд ибн Маликрэ зы щэкӏ кӏапэ къэдгъуэтат зыщӏыпӏэ дей, ар тӏууэ зэпысчри, зы ӏыхьэр абы еста, зы ӏыхьэр абы къищта, зы ӏыхьэмкӏэ сэ, зы ӏыхьэ сэ къызэсшэкӏа, зы ӏыхьэр абы къызришэкӏащ, жери. Мис ауэдэу щыта иужькӏэ еплъ зэрыхъуам, иужькӏэ нобэ дэтхэнэ зыри сахьабэхэра зи гугъу ищӏыр, зы щӏыпӏэ дей зы жылагъуэ гуэр и амир хъуащ, и унафэщӏ хъуащ, и унафэщӏ хъуа. Ауэдэу хъуа пэтрэ зэрыщытар зыщигъэгъупщэж, щыгъупщэжу щытмэ, Аллахь Тэхьэлам и фӏыщӏэр фӏэкӏуэдыну, а къуитари фӏигъэкӏуэдыжынкӏэ хъуну. Жиӏэ сыт иужь дыдэм, Уа инни аузу биллахи ан акуна фи нэфси азиман уа индаллахи сэгъиран, жиӏэ. Аллаху Тэхьэлам сыщихъумэ. Сэ езым зы бэлыхьлажьэ гуэру зыкъысщыхъужыр, сэ езым апхуэдэу зыкъысщыхъужу, ауэ Аллахь Тэхьэлам и дей зыри сримыӏысу, сымыхьэнэншэу сыщытыныр, жери. Мис ар дэтхэнэ зымикӏи ди щхьэ хужытӏыжын хуейщ, дызэгупсысыжу, дауикӏи дэ езым зыгуэру зыкъытщыхъужу. Ауэ Аллахь Тэхьэлам дей апхуэдэу дыщымыту щытмэ, зыри мыхьэнэ имыӏэура. Мис ар иужь дыдэу къыхэща. Хьэмэрэ иужькӏэ къыхэща зыгуэр? Фщӏэжрэ зыгуэр? Иджыту жысӏари фщӏэж си гугъэм. Хьэмэ фщӏэжрэ? Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр-тӏэ Абу Муса аль-Аш'ари радиаллаху анхум къиӏуэтэжарэ Аиша радиаллаху анхум къытхущӏиха жи щэкӏ кӏапэ е щыгъын ӏыхьэ гуэр, щыгъын кӏапэ гуэр. Джанэрэ гъуэншэджрэ хужыпӏэну мис ауэдэу и щхьэм и щхьэмкӏэ къытралъхьэмрэ и лъабжьэм щӏалъхьэм. Ауэ пхъашэу, егъэлеяуэ пхъашэу, моуэ щэкӏ, щэкӏ пхъашэ гуэркӏэ щӏауэ. Ар къыщӏихри дигъэлъагъури, мис мыитӏур щыгъыу Алыхьым и лӏыкӏуэр, саллаллаху алейхи уэсэлэмэр, дунейм ехыжащ, жиӏащ, дунейм ехыжа. Мис мыра и щыгъыну щытар, и фащэу щытар, жери. Яни нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, дунейм нэхъ дихьэхауэ е дунейр нэхъ зиӏэ хъуауэ щыт цӏыхухэм я щыгъынтэкъым ар. Атӏэ нэхъ егъэзырабгъуу, нэхъ тхьэмыщкӏэу сэ сщӏэрэ, нэхъ зыхуей зымыгъуэту псэууэ щытахэм я псэухэм я щыгъынщ ар. Итӏанэ сыт мыбдеж узригъэгупсысыр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и щыгъыныр ямыгъэкӏуэду иджыри икӏи щӏагъэлъурат унэм. Ара? Щӏихри яригъэлъэгъуа мис мыр жери. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, а щыгъын тыж жыхуаӏэр. Щыгъын тыж жыхуаӏэр, фэ сыт жыфӏэр? Щыгъын сыт жыфӏэр? Егъэхьыж. Ыхьы. Нтӏэ, ауэдэ къахэщкъым мыбдежым дей, атӏэ зэрахьэт. Ауэ зыгуэрым мыр бегъымбарым и щыгъынымрэ нэгъуэщӏхэм я щыгъынхэмрэ зэхуэдэкъым жиӏэнкӏэ хъун. Ауэ сыт хуэдэу мыхъуауэ щытми, а щыгъын тыж жыхуаӏэр Ауэдэу лъабжьэшхуэ иӏэу щыткъым, атӏэ хабзэм нэхъ тещӏыхьа жыпӏэ хъуну. Ауэ зыгуэркӏэ унагъуэм исхэр абы хуэныкъуэу щытмэ, е унагъуэм щыщ гуэр абыкӏэ мыарэзыуэ щытмэ, птыну хуиткъым-тӏэ ар. Псори зыхуэарэзыуэ яту щытмэ, хъарзынэ. Лӏам къыщӏэнар псори къыщӏэнахэм яйуращи, зыхуэарэзыуэ яту щытмэ, хъарзынэ, ауэ зыхуэмыарэзыуэ щыту щытмэ, ятыну хуиткъым зыр къыхэкӏ. Къыкӏэлъыкӏуэр къэзыӏуэтэжыр Са'д ибн Аби Уэкъас радиаллаху анху. Са'д ибн Аби Уэкъас нэхъ къызэрыхэщыр япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм ящыщщ, жэнэткӏэ ягъэгуфӏа цӏыхуипщӏым ящыщщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам сыт щыгъуи игъусауэ, куэд и нэгу щӏэкӏауэ, куэдым хэтауэ апхуэдэ. Абы тӏэкӏу хуэмыфащэ гуэр иужькӏэ кърапэсауэ, хуагъэфэщауэ мис ауэдэу щытт. Мыр икӏи а Утбэ ещхьыркъабзэу амиру, амиру зыщӏыпӏэ щыӏа, Умар игъэувауэ. Дэнэт? Куфэ. Абы здэщыӏэм дэ цӏыхухэр унафэщӏхэм арэзы техъуэкъым, хэтуи щрырет, куэдрэ яхуэшэчкъым. Зыгуэр къагупсыс, нэхъыфӏ гуэр къалъыхъуэ, ауэ къалъыхъуэм хуэдэ нэхъыфӏ къаӏэрыхьэм, атӏэ зым нэхърэ адрей нэхъ ӏейуэ, нэхъ гуащӏэу мис ауэдэу зэрыщытыр. Сытми абы тету Умар тхьэусыхафэ лъагъэӏэсауэ щыта, мыуэдэхэр ещӏэ, мыуэдэхэр, мыуэдэ щыуагъэ елэжь, нэгъуэщӏ жаӏэурэ трагъэкӏын щхьэкӏэ. Ауэ нэхъ гъэщӏэгъуэну абы къыхагъэщатэр дэ абы щыгъуэ унафэщӏыр икӏи имамт, мэжджытым нэмэзхэри яригъэщӏу, псори здихьт абыи. Нэмэз щӏыкӏи тэмэму ищӏэкъым, жари Умар жраӏа. И нэмэз щӏыкӏэри хъуӏым, жарикӏ. Мис абы къигъэгубжьауэ щыта, ӏей дыдэу Саадыр и жагъуэ, Саад и жагъуэ хъуауэ щыта. Мис абы щхьа ара щӏыжиӏэр? Сэ жиӏа, сэ. Цӏыхум сэ жиӏэну къекӏукъым-тӏэ, ауэ сэ щыжагъэӏэм деж жыпӏэнущ, мыӏэ. Урахулӏэрэ жагъэӏэу щытмэ, мис мы Саад зэрырахулӏам хуэдэу, абы нэсу щытмэ, сэ жыпӏэну. Сэ жери кърегъажьэрт. Хьэрыпым япэ дыдэу къахэкӏа цӏыхуу сэращ, жиӏа Алыхьым и гъуэгум дытету, мис а сэхьм жыхуаӏэр, гъэзэуатым щыхэткӏэ гъущӏ яутӏыпщыр. Лӏо абы зэреджэр? Еплъыуэ сощӏэ сэ. А? Дзы. Нтӏэ, япэ дыдэ сэра жиӏа хьэрыпым къахэкӏар Алыхьым и гъуэгукӏэ ар зыщӏауэ, жери, ар зы. Адэкӏэ гугъу зэрехьар къыхегъэщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу гъэзэуат тщӏыти, жи. Шхын, шхыныгъуэ зыри диӏэтэкъым, жи. Губгъуэм, пшахъуэщӏым ит а жыг цӏыкӏу сэ сщӏэрэ. Махъшэхэм яшх, мэлым яшх, нэгъуэщӏым яшх. Мис абы и тхьэмпэ, нэгъуэщӏ. Тшхыуэ арат, жи, мис ар къыпытчурэ тшхыуэ арат, жи. Ар я ныбэ теухуауэ гугъу зэрехьу щытар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и гъусэу. Уеблэмэ, жи, уеблэмэ, мыбдежым дей тӏэкӏуи емыкӏущ, къапщтэу щытмэ, утыкушхуэ щыжыпӏэну. Ауэ езым жиӏа щытмэ ирахулӏати, ирахулӏати, апхуэдэу жиӏащи, дэрикӏи драхулӏащ дэ хьэмэрэ. Цӏыхум-тӏэ и ныбэм и кӏуэцӏым ехым хуэдэ гуэр къыдэкӏыжыр икӏи, ара? Мис ар цӏыхум къагуригъэӏуэн щхьа, занщӏэу гугъу зэрехьыр къыхигъэщын щхьа, мэлым къазэрыкӏэрыхум хуэдэу къыткӏэрыхут жи, нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ зыри диӏэтэкъым. Мыдрей цӏыху, цӏыхухэм хуэдэу щыттэкъым жи ди ӏуэхур. Итӏанэ, жи, итӏанэ, мис иджы зэман докӏри, Бану Асад, жи, Асад лъэпкъыр, жи, ар а Куфэ дэса гупра. Сэ зыгуэрхэм срагъэсэжыну хэтщ и диным теухуауэ. Зыгуэрхэм срагъэсэжыну хэтщ и диным теухуауэ. Ауэдэу щыту щытмэ, сэ сыунэхъуауэращ. Сэ си блэкӏами зыри къимыкӏыуращ, жери икӏи. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэр иӏэ абы мы губгъуэрысхэм, мы щӏэныгъэншэхэм сэ сагъэсэжыну хэтщ, жери икӏи. Мис ауэдэу къагъэгубжьауэ щыта Саад, радиаллаху анху. Саад зэрыжытӏауэ, жэнэткӏэ ягъэгуфӏа пщӏым ящыщщ, хъыбар куэд иӏэ. Мис а Къурӏэным адэ-анэм теухуауэ дахэу Алыхь Тэхьэлам дахэу фыбгъэдэт, адэ-анэми дахэу фахущыт жиӏэу къакӏуэӏэ. Зыгуэркӏэ адэ-анэр къоныкъуэкъуу щытмэ, Алыхь Тэхьэлам уемыдэӏуэну, сэ сщӏэрэ ширк жыхуаӏэм хуэдэ блэжьыну, диныр пхъуэжыну. Мис апхуэдэ гуэркӏэ къоныкъуэкъуу щытмэ, уемыдаӏуэ, жери. Ауэ уемыдаӏуэ пэтрэ итӏанэ икӏи сыт жиӏэр? Дахэу ядекӏуэкӏ, дахэу ядекӏуэкӏ. Мис а узэремыдаӏуэр икӏи дахэу щытын хуей, хьэлыншэу щымыту. Иджы мис мы Саад теухуауэ къеха абыхэм ящыщ зы аят Лукъман сурэм щыщу зыгуэркӏэ къоныкъуэкъуу щыту щытмэ, уемыдаӏуэ жыхуиӏэм теухуауэ сэ жи ди анэм зэрыхъукӏэ фӏыуэ сыхущыту ауэдэт жи, седаӏуэу жиӏэм. Иужькӏэ диныр си фӏэщ хъус, диныр къасщтэри, ди анэм ар фӏэфӏ хъуакъым, жи. Фӏэфӏ мыхъуу зыкъысхуигъазэри къызжиӏащ, Уа Саад, сыт мы къыхэплъхьар, жери. Мы къытхэплъхьар сыт? Мы къытхэплъхьари сыт? Е а къэпхьар, къытхэплъхьар къэбгъэнэн диныр? Е сымышхыу икӏи семыфэу зызгъэлӏэжынущ, жиӏа. Абы иужькӏэ уэ уи напэр текӏынущ, жиӏа, и анэр шхын щхьа игъэлӏа, и анэр иукӏыжащ, жаӏэу мис апхуэдэу укърахьэкӏыу хъуну уи напэр текӏауэ, жиӏа. Арати, Саадыр елъэӏуа, ауэдэу умыщӏэ, ауэдэуи къызумыщӏэ, сэ зы щхьэкӏи диныр къысхуэгъэнэнукъым, жиӏащ. Иужькӏэ зы махуэ, зы жэщ дэкӏащ, мышхыу, и анэр. Дэкӏри къытехьэлъащ зэрымышхыр. Къытехьэлъауэ щыслъагъум, Саад лӏо жиӏэр, Уа, ди анэ, жысӏащ, зы псэ мыхъуу псищэ пхэту щытами, а псищэр зырызурэ пхэкӏами, си диныр къысхуэгъэнэнутэкъым, ухуейми шхэ, ухуейми умышхэ, жысӏащ. Арати, ауэдэу ерыщу зэрыщытыр къыщилъагъум, итӏанэ шхэн щӏидзэжащ, жиӏэ. Мис ар. Иджы мыбдежым де Саад и жыӏэкӏэр, и бгъэдыхьэкӏэр захуэу къыфщыхъурэ? Зызэрищӏар, зэрыжиӏар. Хьэмэрэ захуэ? А? Сыт мызахуэр? Мис ар, мыр-тӏэ къыщахьым дей мы хъыбарыр зыгуэрурэ къахь, ерыщу щытын хуей, мис ауэдэу къыппэщӏагъакъуэм уэри пэщӏэбгъэкъуэжын хуейщ, жаӏэу. Ауэ аятым уеплъыжрэ мы хъыбарыр абырэ зэхуэпхьыжу щытмэ, нэхъ абы къыпхуихынур уемыдаӏуэ, уэ бощӏэж узэдэӏуэнури абы теухуауэ Алыхь Тэхьэлам зи пащхьэ уихьэжыну. Уи фӏэщ мыхъуу е и диныр хыфӏэбдзэжауэ абы и пащхьэм уихьэжмэ уунэхъуауэра, ауэ адэ-анэми апхуэдэу уемыпсалъэ, апхуэдэу уадемыкӏуэкӏ жиӏэу ара къикӏыр? Апхуэдэу уеплъу щытмэ, тӏэкӏу Сэгьд и жыӏэкӏэ тӏэкӏу мыхъуауэ щытынкӏэри хъун. Ара? Ауэ зэрыхъукӏэ, зэрыхъукӏэ иужь ита и жагъуэ имыщӏыну. Иджы мыбдежым къыщӏэтхьари Нэуэуи къыщӏихьар-тӏэ гугъу зэрехьу щытара, мис апхуэдэу жыг, жыг тхьэмпэ къафыщӏрэ ар яшхыу, мис апхуэдэу унэм щӏэсауэ араӏым, атӏэ уеблэмэ гъэзэуатым хэтахэр. Гъэзэуатым хэтыфа афӏэкӏа ямышхыу. Иужькӏэ Бану Асад жи, а Куфэ дэс гупыр жи. А Бану Асадым хъыбар гуэри яӏэ. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам дунейм щехыжам щыгъуэ диныр хыфӏэзыдзэжахэм ящыщщ ахэр. Езыхэм ящыщу Тӏулейхьэ, Тӏулейхьэ жерикӏи сэ сыбегъымбарщ жери утыкум къихьауэ щыта. Сэри сыбегъымбарыфэ, сэри сыхьэрып, сэри сымыращ жерикӏи. Арикӏи утыкум къихьэри Хъалид ибн Уэлид яхыхьэщ абыжми, игъэгузавэ, игъащтэри, закъригъэщӏэжауэ щыта. Закъригъэщӏэжауэ щыта. А Тӏулейхьэми тобэ къихьыжри, иужькӏэ диныр дахэ, дахэу зэрихьэу дунейм тетащ, жери къыхощыж. Абы иужькӏэ я нэхъыбэр абыхэм мис а Куфэм дэтӏысхьэжауэ щыта. Мис абы а Куфэм Сэгьдыр щыӏэу мо къэхъуар нетӏу щытар къэхъуа. Иджы мис а сэ, сэ жиӏэурэ жиӏэ Сэгьд. Мис ар и лъабжьэкӏэ къапщтэу щытмэ, цӏыхум и щхьэ щытхъуж хуэдэу, и щхьэр къыхигъэщ хуэдэу щытщ, ар муслъымэным къекӏукъым. И щхьэ щытхъужыныр. Ауэ мис а Сэгьд зэрыхуа утыкум хуэдэ гуэрым ихуэу щытмэ, мис апхуэдэу щӏэныгъэншэхэр, нэмысыншэхэр, ӏэдэбыншэхэм цӏыху, цӏыху пщӏэ зиӏэр хаутэну мис яужь, яужь къыщихьам и дей. Ар щхьэусыгъуэ цӏыхум езым бгъэдэлъ гуэр жиӏэжыным. Аращи, мис апхуэдэу лей къытехьэну а лейм лейр зыщхьэщихын щхьэкӏэ, езыми нэгъуэщӏым лей ирихыну ауэдэ мурад имыӏэу, ӏуэхур зэрыщыт дыдэр жиӏэну ауэдэ мурад иӏэу, абы и гъусэу Аллахь Тэхьэлам езым къритар, къыхуигъэфэщар, абы и фӏыщӏэ ищӏу къыхигъэщу щытмэ, сэ сымыра, сэ сымыра жиӏэу къыхигъэщу щытмэ, абы мыхъун зыри хэлъкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Абы и щапхъэуи зыбжанэ къахь, мес Юсуф алейхи сэлам хьэпсым къыщикӏыжам щыгъуэ, сэ мыбы сытевгъэувэ а мылъку зегъэкӏуэным, мылъку зэблэгъэкӏыным сэ сэ къысхуэвгъэфащэ, сэ ар схузехьэну, сэ абы хызощӏыкӏ, жиӏат а. Сэ ар схузехьэну, сэ ар сэ абы хызощӏыкӏ, жери. Мис ар и щапхъэ абы. Езы бегъымбарми, алейхи сэлату уэсселам, сэ Адэм и бынхэм нэхъ Нэхъыфӏ дыдэу къахэкӏар сэращ, жиӏауэ щыта, абы зыгъэщӏагъуэ зыри хэлъкъым. Ар фщӏэн хуей, ар цӏыхум ящӏэн хуейщ, жиӏэу мис апхуэдэу къыхигъэщауэ щыта. Мыкӏэ Умар радиаллаху анхуми и зы щапхъэ къэпхь хъуну зыгуэр къелъэӏуат, зыгуэркӏи и джанэр зыщихри иритащ. Иужькӏэ мыри жриӏэжащ, Уэллахи, а уэстам нэмыщӏ нэгъуэщӏ сэ зыри симыӏэ, жери. А зыра сиӏэр уэстащ, жери. Абыкӏэ и щхьэ щытхъужа хуэдэ хъурэ Умар хьэмэрэ мырихьам дей къахьрэ? Лӏо къикӏрэ Умар жиӏам? Уэллахи, мырат сиӏэти уэстащ, жиӏэмкӏэ цӏыхум и щхьэм щытхъужа хъурэ зыгуэркӏэ? Хъуӏэ? Дауэ зэрымыхъур? Мыхъуу щытмэ, мыбдежым дей къыщӏэтхьыр сыт ар? Нтӏэ аращ, сэ схуэдэ хьэлэл щыӏэ, жиӏэура сэ схуэдэ жумарт. Ара? Мыбы фӏэкӏа симыӏэу мыр уэста? Сэ сыхьэлэл, цӏыху хьэлэл жиӏэура, цӏыху жумарт. Ара къикӏыр? Ауэ ар жиӏэн хуейти, жиӏа абдежым дей къокӏу плъагъурэ. Али радиаллаху анху ар икӏи мис апхуэдэу утыкум ирагъэхуати, жиӏауэ щыта, Фыкъызэупщӏ Къурӏэным теухуауэ сыткӏи, жерикӏи. Къурӏэным щыщу сыт хуэдэ аяти жэщым къехами, махуэм къехами, лъэгум дей къыщехами, бгы. Бгым тету къехами уэхьир, ахэр псори сощӏэ, жиӏауэ щытащ. Фыкъызэупщӏ, фыхуейуэ щытмэ, щӏэныгъэ фыхуейуэ щытмэ, жи. Ари ара? Ибн Мэсгьуди абы ещхьу жиӏауэ щыӏэ. Къурӏэным щыщу зы сурэи къехакъым, жи. Ар къыщӏехар, къыщехар сымыщӏэу, жи. Сэр нэ нэхъыфӏу Къурӏэным щыщу зыгуэр зыгуэр ищӏэу Сщӏэми, жи, зэхэсхми, абы и дей махъшэ утетӏысхьэу укӏуэфынумэ, сыкӏуэнущ, жиӏэт, сыкӏуэну. Мис ар икӏи къыхегъэщ и щӏэныгъэр зыдынэсыр. Аль-Ахьнаф ибн Къейс абы икӏи и жиӏар абы щыхьэт тохъуэ. Цӏыхуитӏ сэ сыдей зыбгъэдэсауэ, щысауэ. Итӏанэ ӏукӏыжауэ, къызбгъэдэкӏыжауэ. Аитӏум ӏейкӏэ сахуэпсэлъэжауэ, я жаӏам теухуауэ зыгуэр жысӏэжауэ сэ игъащӏэм цӏыхум къыздилъэгъуакъым, зэхихакъым, жерикӏэ. Къывгурыӏуа ар? Жиӏар? Сэ къызбгъэдэса цӏыхур збгъэдэкӏыжа иужькӏэ сэ абы зэи ӏейкӏэ сытепсэлъыхьыжкъым, жерикӏэ. Мис ар икӏи абы щыщщ. Хьэмэрэ Саид ибн Джубейр Къурӏэным зы рэкаатым и кӏуэцӏкӏэ Къурӏэн псом сикӏа, ар икӏи Каабэм и кӏуэцӏым сыщӏэту, жери. Фрихьэлӏа ауэдэ? Зы рэкаатым и кӏуэцӏкӏэ Къурӏэн псом сикӏа, Каабэм и кӏуэцӏым сыщӏэту, жери. Уикӏыфын ауэдэ щыӏэ, жыфӏынкӏэ хъун фэ? А? Фрихьэлӏа ауэдэ? А? Щӏригъэгъуа тӏэкӏу? Тэрчхэм дауэ зэрыжыпӏар? Щӏигъэгъуа жыхуиӏэм. Къурӏэным махуищ нэхъ Нэхъ мащӏэкӏэ икӏыу щытмэ, цӏыхум зыри къыгурыӏуэнукъым, жиӏэу щыӏэ хьэдис. Тӏэ ара пэтрэ зы рэкаатым и кӏуэцӏкӏэ а рэкаатыр кӏыхьу дауэ икӏи ар зэрыщытыр, дауэ зэрикӏа Саид? Хъер хэлъ хэмылъраӏым, уикӏ хъуну ауэдэу Къурӏэным. Къурӏэным и икӏыкӏэр кӏэщӏ тщӏынщи, тӏу мэхъу жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Зыр. Уеджэн къудейр, псынщӏэу уеджэну иужь уитын. Псалъэм и хьэтыркӏэ, а Къурӏэн гукӏэ зыщӏэхэм икӏыну хуей Къурӏэным, зэ къытрагъэзэжыну хуей, зэ еплъыжыну хуей. Ауэдэ къызэтеувыӏэу, псалъэ къэс, аят къэс къызэтеувыӏэурэ еджэфынукъым, еджэу щытым икӏи зэи Къурӏэным еплъыжыфыну. Аращи, псынщӏэу икӏын хуей мэхъу. Ауэ ауэдэ цӏыхухэм иджыри нэгъуэщӏ икӏыкӏэ яӏэ. Ауэдэу зэ йокӏ, абы къищынэмыщӏа, мис ауэдэу гъэхуауэ, мыпӏащӏэу, егупсысурэ йокӏ. Тӏу мэхъу а Къурӏэн иджыкӏэри. Мис а Къурӏэным гукӏэ зыщӏэхэм мис ар я хьэлу щытщ. Икӏи мис ауэдэу псынщӏэу, дауикӏи я хьэрфхэр тэмэму къипсэлъу цӏыхур еджэу щытмэ, икӏыфыну, зэман куэди имыхьу. Зы джуз уеджэну щытмэ, дауэдиз зэман ихьыр. А? Уеджэм елъыта, дауэдиз, дауэдизкӏэ уикӏыфыну? А? Ауэдиз ебгъэхьрэ? Ауэдиз ихьын хуейкъым. Къурӏэныр джуз дапщэ хъурэ? Тӏощӏрэ пщӏы. Дэ дакъикъэ тӏощӏкӏэ къэтщтэнси, дакъикъэ тӏощӏкӏэ зы джузым икӏыу тщӏынси, дауэдиз ихьынур? А? Дакъикъэ тӏощӏкӏэ зы джузым икӏыу щытмэ? А? Сыхьэт дапщэ? Сыхьэтипщӏ. Ара? Сыхьэтипщӏ. Нтӏэ сыхьэтипщӏыр куэдым, ара? Жэщым мэгърибым деж зэтеувэу щытмэ, икӏынур ежьэжыну, ара? Икӏынур ежьэжыну. Аращи, мис апхуэдэу уегупсысын щӏэбдзэу щытмэ, къыбгуроӏуэ абы апхуэдизу къэмыхъун гуэр зэрыхэмылъыр. Сабит аль-Бунани, Мэжджытым зы сэх къэзгъэнаӏым абдежым дей нэмэз сыувурэ сымыщӏауэ, абдежым дей си нэпс къыщӏэмыкӏауэ, жерикӏи. Мис ар, дауэ феплърэ? Нэмэз зэрищӏар жиӏэ, мыбдей ув, мыбдей ув, мыбдей ув. Абы и закъуэкъым и нэмэз щӏыкӏэми топсэлъыхь. Мис ари абы щыщурэ. Жыӏэпӏэ гуэр йохуэ цӏыхур, е зыгуэрым щапхъэ хуэхъун, е зыгуэрым щапхъэ трихын, иужькӏэ къэнэн, сэ сщӏэрэ, жаӏэу мис апхуэдэ мурад гуэр яӏэу жаӏэура, армыхъумэ, ауэ сытми щхьэусыгъуэншэу ар жаӏэ. Ауэ дэ къыдогъэзэжри, мы иджыту дызыхуейр мыбы щыщу я псэукӏэр гугъуу зэрыщытар Сэгьд къызэрыхигъэщра. Зи псэукӏэр гугъури хэтт. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мы дунейм цӏыхуу тетым я нэхъыфӏыр къыхихыу, цӏыхум я нэхъыфӏым гъусэ хуищӏа цӏыхухэра. Абыхэм хуэдэ щыӏакъым икӏи щыӏэнукъым сахьабэхэм хуэдэ. Ауэ ара пэтрэ ауэдизу фӏыуэ къилъэгъуа пэтрэ Аллаху Тэхьэлам я псэукӏэри апхуэдэу щыта. Абы къикӏыр Аллаху Тэхьэлам укъилъагъунымрэ мылъку бгъэдилъхьэнымрэ Зэмыпхауэра араӏэ? Зэмыпхауэра? Нэхъыбэ зритым мылъку, нэхъыбэ, нэхъыбэу, нэхъыфӏу Алыхьым къилъагъуу ара? Иужькӏи мис апхуэдэу а мылъкум щыщ яӏэ щыхъум зыхуэсакъыжу щытахэ, зэгупсысыжу щытахэ, я блэкӏар зыщамыгъэгъупщэжу щытахэ. Къыкӏэлъыкӏуэр къэзыӏуэтэжыр Абу Хурейрэ радиаллаху анху. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам жиӏащ, и дуахэм щыщу щытащ, Аллахуммэ джӏэл ризкъэ али Мухьэммэдин къута. Я Аллахь, Мухьэммэд и унагъуэм я ерыскъыр къут яхуэщӏ, къут. Ауэ къутым къикӏыр? А? Къэуат. Ауэ ара къэуатрэ? Лӏо жыфӏэну? Ауэдэ дугьэ фщӏаӏэ зэикӏи. А? Яхурикъуу, жыра? Яхурикъуу, я Аллахь, къет. Икӏи мымащӏэу, икӏи мыкуэду жыра? Ику иту яхурикъун хуэдэу къет, жи. Яхурикъун. Мис ар бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, и дуахэм щыщу щыта. Бегъымбар, алейхи сэлату уэсселам, апхуэдэу щылъаӏуэкӏэ, езым и унагъуэ теухуауэ ар ауэдэ щытыкӏэр нэхъыфӏуращ жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Мис а ику иту щытыныр икӏи емыгъэлеяуэ, икӏи къыхуэт щымыӏэу. Ирикъуу. Кэфаф жыхуаӏэр нэгъуэщӏуи къокӏуэ ар, кэфаф. Жыпӏэу щытмэ, цӏыхум мис апхуэдэу иӏэр ирикъуу Аллахь Тэхьэлам къыщритым и дей дунеягъэм дихьэхкъым. Ауэдэ къабзэу икӏи Дунеягъэм езыгъэгупсысын зыщӏрэ, псори щызыгъэгъупщэн щытыкӏэм иткъым ар. Зы лъэныкъуэкӏэ къулеягъэр мылъкур куэду бгъэдэлъми, мылъкур куэду зыбгъэдэлъыр тогупсысыкӏ, тохьэулеикӏ. Ауэдэ къабзэуи мылъкуншэ дыдэр ар икӏи щӏагъуэкъым, апщытмэ ар ӏэджэми йогупсысри, абыи хузехьэнукъым. Диныр тэмэму, аращи, ику иту, жи, ику иту. Фэ фыхуей ауэдэ дугьэ? Хьэмэрэ тӏэкӏу щӏигъуамэ нэхъыфӏт жыфӏэрэ? Гузавэ щыӏэщ, ауэдэу жысӏэмэ, зыгуэркӏэ нтӏэ мащӏэ хъумэ, жиӏэу. Мыбы теухуауэ ипэми блэкӏащ ауэдэ гуэр. Ауэ иджыри икӏи щӏигъуу абы зыгуэр. Мис а тхьэмыщкӏагъэ, къулеягъ е къулейсызагъ, къулеягъ, мис абы теухуауэ дэтхэнэра нэхъыфӏыр, жаӏэурэ щӏэныгъэлӏхэр куэду топсэлъыхь абы. Нэхъыфӏыр къулеягъэра хьэмэрэ къулейсызагъэра? Нэхъыфӏыр къулейра хьэмэрэ къулейсызыра, жаӏэу. Хэти тхьэмыщкӏэу, тхьэмыщкӏагъэ нэхъыфӏщ, жаӏэ. Абы ипкъ иткӏэ мис мыуэдэ хьэдисхэр къахь, мыбдежым дей дызэджэхэр, нэгъуэщӏхэри къахь. Мыдкӏэ нэгъуэщӏ зы гуп хьэуэ цӏыхум иӏэмэ нэхъыфӏщ, къулейуэ щытмэ нэхъыфӏщ, ар икӏи абыхэми къахьын ягъуэт. Ягъуэтрэ? Псалъэм и хьэтыркӏэ модэ хьэдис Къемэт махуэм иджыту нэхъыбэ зиӏахэр Къемэт махуэм нэхъ мащӏэ яӏэнущ. Лӏо нэхъ мащӏэ яӏэну? Псапэу жиӏэурэ. Иджысту нэхъыбэ зиӏахэм къемэт махуэм нэхъ мащӏэ яӏэнущ. Ауэ мыпхуэдэу и мылъкур къэзыгъэсэбэпахэр, абыхэм я ӏуэхур нэгъуэщӏ, ар щхьэхуэщ. Абы къикӏыр сыт? Къулей пэтрэ и мылъкур ауэдэу ищӏауэ щытмэ, ахэр нэхъыбэ яӏэнура? Хьэмэрэ уэсят къыщитыжынум щыгъуэ Сэгьд дауэдиз стыну жиӏэу къыщеупщӏым, иужьым къыжриӏэжауэ щыта, уэ уи ужь къибнэну, къыпщӏэнэнухэр къулейуэ цӏыхухэм я яхуэныкъуэу, елъэӏуу уэрамым дэмыту, ахэр къулейуэ къэбгъанэмэ нэхъыфӏщ, жери къыжриӏауэ щытат ар. Мис ар къахь. Мыдкӏэ Кэгьб ибн Малик ауэдэуи си мылъку псори згуэшыну сыхуей щыжиӏэм, хьэуэ, уи мылъку псори умыгуэш къызыхуэгъанэ, ар зыгуэр къызыхуэгъанэ, ар уи дежкӏэ нэхъ хъейрщ, жиӏа. Хьэмэрэ мис а къулейхэм псапэр псори къащтэжащ щыжаӏам щыгъуэ. Пщӏэжрэ? Нтӏэ, нтӏэ, мыр жыфӏэ, жерикӏи жаӏэри, аргуэру ар къулейхэм зэхахри, къулейхэми ар жаӏэу щӏадзащ. Абы щыгъуэ сыт жиӏар, алейхи сэлату уэсселам? Ар Аллахь Тэхьэлам и фӏыгъуэщи зыхуейм ирет, жиӏа, зыри пхуещӏэнукъым. Абы къикӏыр сыт? Къулей пэтрэ, мис ауэдэу тхьэмыщкӏэм ищӏэм нэхърэ нэхъыбэ ищӏэжу щытмэ, япэ ищыну ара? Хьэмэрэ мылъкуфӏыр цӏыхуфӏым и дежкӏэ фӏыщ, жиӏэ хьэдисыр. Мис апхуэдэу уеплъу щытмэ, ахэми зы гуп, адрей гупми мис ахэр къахь. Ауэ абыхэмкӏэ пхузэхэгъэкӏынукъым къулейра нэхъыфӏыр, хьэмэ къулейсызыра нэхъыфӏыр, къулеягъэра нэхъыфӏыр, хьэмэрэ къулейсызагъэра нэхъыфӏыр жи. Атӏэ къулеягъэри къулейсызагъэри ар абыкӏэ Аллаху Тэхьэлам цӏыхур игъэунэхуу къритуращ. Къулеягъэмкӏэ дауэ зэригъэунэхур? Фӏыщӏэ ищӏрэ жиӏэу кърет. Къулейсызагъэмкӏэ-щэ? Шыӏэныгъэ зыхигъэлъу кърет. Аращи, тӏумкӏи игъэунэхуу ара. Мис абы къыхэкӏкӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, Я Аллахь, тхьэмыщкӏагъэм и фитнэм и ӏейм сыщыхъумэ, жиӏэу щыта. Къулеягъэми и фитнэм и ӏейм сыщыхъумэ, жиӏэу щыта. Яни тӏуми ӏей пыщӏауэ щытыфыну. Аращи, тхьэмыщкӏэр езыр зэрытхьэмыщкӏэ къудейм щхьэ нэхъыфӏкъым, къулейр езыр нэхъ зэрыкъулейм щхьэкӏэ нэхъыфӏкъым, атӏэ абы къыпытрэ къыгуэтрэ фӏыри ӏейри зэлъытэжар. Ауэ нэхъыфӏыр сыт? Ику итра? Ику итыр нэхъыфӏщ. Ара? Ику итыр нэхъыфӏщ, мис мыбдеж мыбдеж къыхэщар иджы. Ара? Бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр къулеягъэми, къулейсызагъэми, а ику итми, псоми блэкӏащ жаӏэ. И ӏуэхур къызэрежьар имыӏэурэ, нэхъ имыӏэурэ къекӏуэкӏа. Щимыӏэм щыгъуикӏи зимыӏэ зэрыщытыпхъэм хуэдэу щыта. Мис а шыӏэныгъэр жыхуаӏэр псом я нэхъ дахэу хэлъу щыта. Иужькӏэ иӏэ хъурикӏи абыи и фӏыщӏэ ищӏу къекӏуэкӏа. А мылъкур къызыхуимыгъанэу занщӏэу зыгуэрым ириту хуэупсурэ, иужьу зыхуэкӏуэжар сыт? Ику итым хуэкӏуэжауэ мис апхуэдэу дунейм ехыжа. Итӏанэ ику ит цӏыхур, ику иту псэу жыхуаӏэр. Дауэдэ урысыбзэкӏэ зэрыжаӏэр? А? Золото хэткъым абы. А, средний класс жаӏэ. А? Мис ар къулейхэм е къулейсызхэм яхэзбжэн жыпӏэу щытмэ, мис а ику итыр. Дэтхэнэра нэхъ зыхубжэфынур? А? Дэтхэнэра нэхъ зэщхьыр ар? Къулейм нэхъ ещхь, хьэмэрэ къулейсызым нэхъ ещхь? А? Къулейсызым нэхъ ещхьщ жаӏэ. Къулейсызым зыгуэркӏэ нэхъ ещхьщ а ику итыр. Щытмэ, а къулейхэм ягъуэтым хуэдэ игъуэткъым абы, абыхэм зэрытрагъэум хуэдэу зытригъэуфкъым. Атӏэ шыӏэныгъэ гуэр зыхигъэлъын хуей мэхъу а мылъкум теухуауэ. Ауэ мыдрей тхьэмыщкӏэхэм хуэдэ дыдэу щыткъым тхьэмыщкӏэ. Атӏэ тхьэмыщкӏагъэм ӏэджэ мыхъумыщӏи уигу къигъэкӏыну, уеблэмэ уигъэщӏэнкӏэри хъуну. Сабий щыщкъым, атӏэ ику иту мис апхуэдэу щытхэзи, мис ар нэхъыфӏщ, жаӏэ. Ибн Аббас мыуэдэу еупщӏат зыгуэр. Цӏыхум илэжь куэди щыӏэкъым. Ани псапэ куэд хигъэкӏыну и мылъку сыт теухуауэ бэлыхь ауэдэу хуэлэжь, ауэдэ дыдэу и гуэныхьри мащӏэщ. И лэжьыгъэри мащӏэ, и гуэныхьри мащӏэщ. Мыкӏи нэгъуэщӏ зылӏ щыӏэщ. Мылъку бгъэдэлъми зэуэдэу куэд елэжь, псапэ куэд. Ауэ ауэдэкъэпсуи гуэныхь куэди елэжь. Дэтхэнэра аитӏум нэхъыфӏу щыӏэр? А? Дауэ феплърэ? Мылъкушхуэ зыблегъэкӏ, ауэ ауэдэкъэпсуи гуэныхьи къехь мокӏэ-мыкӏэ зытрегъэури дэт. А? Ауэдиз псапэ ищӏэр и гуэныхьыр илъэщӏыжыну. Хьэмэрэ мыдрей нэхъыфӏ, мащӏэу, ӏэфӏу. Ара жыпӏэну? Ибн Аббас жиӏа жэуапу къита мыра? Усэкъам хуэдэ щыӏэкъым, жиӏащ. Лӏо абы къикӏыр, дэтхэнэра нэхъыфӏыр? А? Мащӏэра? Абы цӏыхум псапэ куэд илэжьрэ псапэ гуэныхь куэди къихьыжу щытмэ. Лӏо къэхъункӏэри хъуну? Мис а цӏыхум гуэныхь къызэрихьар ищӏэжу, ауэ гуэныхь къихьар къызэрыхуэгъуар имыщӏэжу, ара зэрыщытыр? Нтӏэ шынагъуэ а цӏыхум и ӏуэхур. Ауэдиз гуэныхь къыщихьым дей, мыдрей псапэ злэжьар абы пэувынщ, е Алыхьым абыкӏэ къысхуигъэгъунщ жиӏэу зыгуэрым къигъэгугъа ар? Зыми къигъэгугъа, ауэ зыщӏыпӏи пхуэмыхьыжыну гуэныхьыр куэду иӏэщ. Иджы ар шынагъуэ, къыхуэгъункӏэ хъун, къыхуэмыгъункӏэ хъун, аращи, зезыхуэ сыт? Абу Хурайрэ и хъыбар, Уаллахи ллази ла илаха илла ху, жери къригъажьэ. Уаллаху, Аллахь Тэхьэлэу нэгъуэщӏ тхьэуэ щымыӏэм и цӏэкӏэ соӏуэ. Сэ ауэдизкӏэ къысхуихуа зэманщ. Сымэжалӏэу, шхын щхьэ сылӏэу. Щӏым, щӏым сыхэхуэу, щӏым щыстехуэу, сыджалэу, мис ауэдэу къысхуихуащ. Къысхуихуащи, ауэдизкӏэ сымэжалӏэти, си ныбэм мывэ щыщӏэспхащ. Лӏо уи ныбэм мывэ щӏэпхэкӏэ къыпхуищӏэну? Уи ныбэ из хъуну? Ауэдэу хьэ ящӏрэт? А? Зыгуэр илъ хуэдэу къыщегъэхъури, нэхъ иӏыгъщ. Ара? Иджыри сыт? Феплъа зэ? А? Ар абыхэм я хьэл, я хабзэу щыта. Ар зымыщӏэ къыгурыӏуэкъым, жаӏэ Хъэтӏаби а щӏэныгъэлӏышхуэм. Уеблэмэ щӏэныгъэлӏ гуэрхэри щигъэуащ абы. Дауэт мывэ зэщӏэпхэнур, абы къикӏыр сыт жери. Ауэ абыхэм я псэукӏэ зыщӏэ, зыщӏри абы кӏуауэ Хьэрыпхэм я псэукӏэ гуэр щызылъэгъуам ещӏэ ар жери, нывэ джафэ гуэр къащтэти, о ӏэгу хуэдэу, мис ар щӏапхэт. Щӏапхэти, щӏапха иужькӏэ абы нэхъ иӏыгъыу къащыхъут езыхэм, нэхъ зыфӏэтыфу, уэ къепхэкӏауэ щытми дей, мыджалэу нэхъ зыфӏэтыфт, итӏанэ жиӏауэ уи ныбэр ипша иужькӏэ тӏэкӏуи уиӏыгъ хъунт абы а мэжалӏэр пщигъэгъупщэу. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам хуэдэу къыхуихуа, уеблэмэ зы нывэм, адэ адрейхэм зырыз щӏапхэмэ нывитӏ щӏипхауэ щытащ, жери мис апхуэдэу къыхощ. Иджы мис апхуэдэу егъэлеяуэ сымэжалӏэу жи, цӏыху гуэрым, зыгуэрым кӏуэуэ елъэӏунуи и щхьэм къримыгъэзэгъыу апхуэдэу щытти, къыщӏэкӏмэ гу къыслъатэну, къыдэкӏхэмэ сыкъалъагъуну хуэдэу гъуэгум сытетӏысхьащ. Сыкъалъагъуну гу къыслъатэнси, зыгуэр ящӏэнщ, жиӏэу. Арати, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къыщӏэкӏри, сыкъилъагъури къыпыгуфӏыкӏащ. Къищӏа, къыгурыӏуа алейхи сэлату уэсселам и ӏуэхур зытетыр. Си нэгум къиплъэри, къищӏащ. Итӏанэ зыкъысхуигъазэри, Уа Абу Хир, жиӏащ. Хурейрэкъым атӏэ, Абу Хир, ауэдэуи еджэу щыта абы. Я Расулаллах, сынодаӏуэ, жысӏащ. Си ужь къиуви къакӏуэ мыдэ, жери икӏи езыр щӏыхьэжащ, итӏанэ хуит сыкъащӏри сэри сыщӏыхьащ и унэм. Сыздыщӏыхьам, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам шынакъым иту, шэ тӏэкӏу тету илъэгъуащ жыщӏэри. Ари дыщӏэупщӏа, къыздикӏар дэнэ мы шэр, жери икӏи. Къыздикӏар дэнэ мы шэр? Ари щхьэгъусэхэм къыжраӏа мыуэдэм къихьащ ар икӏи. Абыкӏэ къыпхуэупсэу, саугъэту, тыгъэу къыпхуихьащ, жери. Щытмэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и деж къахьхэр зэщхьтэкъым. Зэм сэдэкъэ къахьу щыта, зэм езым къратыну къахьу щыта. Сэдэкъэ къахьу щытмэ, езым зыри ишхтэкъым, атӏэ занщӏэу яритт. Мис а мэжджытым щӏэс Ахьлу Суффэ жыхуиӏэм ахэр ӏейуэ хуэныкъуэти, мис абыхэм яритт. Ауэ саугъэту къахьауэ щытмэ, езым зыгуэр къыхихти, адрей къэна адрейр икӏи яритт. Мыуэдэу къахьауэра щыжаӏэм, Абу Хурейрэ къеджэри, кӏуэи жиӏа Суффэм щӏэс гупыр къашэ мыдэ жиӏащ. Суффэр хэт? Мис тхьэмыщкӏэу унэ лъапсэ зимыӏэу диным дытетыну, зетхьэну жауэ къэкӏуауэ щӏэсу щыта зы гуп. Абы я бжыгъэр хэти блыщӏщ, хэти щэ, жи, хэти зэм нэхъ мащӏэ хъууэ щыта, зэм нэхъыбэ хъууэ щытащ. Сытми, блыщӏми, щэми, тхущӏми мащӏэкъым арыӏэ ауэдизыр къебджэныр. Арати, си жагъуэ хъуащ, жиӏа Абу Хурейрэ. Мы шынакъым ит шэ тӏэкӏур сыт зэрытхуэхъунур дэ жысӏэри, жи. Сэ тӏэкӏу моуэ сыӏухуамэ, зыгуэр къысхуищӏэнт. Ауэ мохэр къезджэу щытмэ, къэхъунур сыт, жи, къэхъунур сэращ жиӏа щхьэгъэрыту ящӏыну. Абы иужькӏэ Алыхьым ещӏэ зыгуэр къэнэн къэмынэн. Щхьэгъэрытыр-тӏэ иужь щышхэж хабзэр. Ара? Ауэ Алыхь Тэхьэлам семыдэӏуэну, бегъымбарым алейхи сэлату семыдэӏуэну, ауэдэ ӏуэхум хэлъыххэкъым, абы ӏэмал иӏэххэтэкъым, жиӏа. Арати, сыкӏуэри сыкъеджахэщ. Арати, мохэри гуфӏэжу къэкӏуахэщ. Къакӏуэхэри етӏысэкӏахэ, щхьэж езым зэрыхуэфащэм хуэдэу етӏысэкӏахэщ. Арати, Абу Хьир жиӏащ бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Къащти мо шынакъыр ет мыхэм, жери, яхуэший. Арати, къасщта шынакъри, зырызурэ есту щӏэздзащ. Зым естри тӏэкӏу еӏубри, еӏубыр сыт? Ирикъухукӏэ ефа жи шэм. Нтӏэ, ирикъухукӏэ ефэри къызитыжащ шынакъыр. А шынакъ дыдэр акӏэ къыкӏэлъыкӏуэм ӏэщӏэслъхьэри, ари ирикъухукӏэ ефащ. Ауэдэу къыкӏэлъыкӏуэм естурэ, мис ауэдурэ къекӏуэкӏыурэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и деж сыкъэсащ. Псоми я ныбэ из хъуауэ, псори ирикъуауэ. Итӏанэ шынакъ ӏэщӏэслъхьа, мис ауэдэу бегъымбарым щыӏэщӏэслъхьэжым, жи алейхи сэлату уэсселам, къыпыгуфӏыкӏащ, жи къызэплъри. Къыпыгуфӏыкӏа. Дауэ къыщӏыпыгуфӏыкӏа фи гугъэ? А? Нтӏэ, нтӏэ, угужьеяти, жиӏэу арат, угужьеят. Еплъ, жиӏа зэрыхъуар. Арати, Уа Абу Хир, жерикӏэ зыкъыхуигъазэри, Сынодаӏуэ, я Расулаллах, щыжиӏэм, уэрэ сэрэ къэнар иджы ара? Араӏэ, щыжиӏэм, нтӏэ, пэжщ, я Расулаллах, жысӏащ. Нтӏэ, етӏысэхи, ефэ, жиӏащ. Етӏысэхи, ефэ, жиӏэмэ, къикӏыр сыт? Зыгуэр ущефэкӏэ, ущысу уефэныра нэхъ тэмэмыр? Нэхъ тэмэмыр ара? Ар сетӏысэх, сытӏысри сефащ, итӏанэ аргуэру ефэ, жери аргуэру сефащ. Аргуэру ефэ, жери аргуэру сефащ. Аргуэру ефэ щыжиӏэм, Уэллахьи, акӏэ мыкӏуэж, жысӏащ. Арати, нтӏэ, нтӏэ къэхь, жерикӏи, итӏанэ Аллахь Тэхьэлам фӏыщӏэ хуищӏри, Бисмиллах жиӏэри, къинар бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ирифыжащ, жерикӏи. Мис ара. Иджы ар зэпкърыхыжын хуей хьэмэрэ къыкӏэлъыкӏуэ дерсым зэпкърытхыжын? Хьэмэрэ зэпкърымыхыжами фэ къывгурыӏуауэ щыт, ара? Сыт мыбы нэхъ къыхэпх хъуну кӏэщӏу иӏэ зэгъусэу дыблэбгъэкӏ? Мы блэкӏахэм щыщу мис мыхэр мыхэр къыхэпх хъунущ жыпӏэу. Угужьей зэрымыхъунур акӏэ. Бегъымбарыгъэм и нэщэнэ къегъэлъагъуэ, ара? Ар ауэдэу а шынакъ цӏыкӏум итыр ауэдиз цӏыхум ярикъуныр, ар Аллахь Тэхьэлам абы къыхилъхьэн хуей зыгуэр. Нтӏэ, уадэгуэшэн зэрыхуейр, ауэдэу мис ауэдэу цӏыху и гур къабзэу, и гур щабэу. Щыбгъэдыхьэм дей берычэт къыхелъхьэ Аллахь Тэхьэлам и ӏуэхум. Иджыри сыт? А? Фӏыщӏэ зэрищӏар. Итӏанэ сыт? Нэхъыбэ? Нтӏэ, тэмэм. Мыкӏэ Абу Хурейри Мыдрей къэкӏуахэми ещхьыркъабзэу хьэщӏэрат, ара? Пегъэмбарым, алейхи сэлату уэсселам, и хьэщӏэрат. Ауэ хьэщӏэ мор щӏэ, мыр щӏэ жиӏэу къэбгъэсэбэпыныр къекӏурэ? Уэ ди хьэщӏэ къэкӏуа тӏэкӏу едзэкъэну. Аращи, кӏуей мор къигъахъуэ, кӏуей мор къащти мыкӏэ къытегъэувэ, мокӏэ мыр хьы жыпӏэурэ къепхуэкӏыныр дауэ феплърэ? А? Абу Хурейрэ-тӏэ модрейхэм хуэдэтэкъым, Абу Хурейрэ нэхъ гъунэгъуу щытт. Аращи, ар адрей хьэщӏэхэм ещхьтэкъым. Мис абы щхьэкӏэ ауэдэу ищӏащ жаӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Армырауэ, жыжьэ къикӏауэ хамэу щыт цӏыху, мис ауэдэу цӏыху унагъуэм къихьауэ щытмэ, къекӏукъым-тӏэ къепхуэкӏыныр, мокӏэ кӏуэ, мыкӏэ къэхь жыпӏэу къепхуэкӏыныр. Сыт жиӏа? Ущысу псым е псым хуэдэ гуэрым уефэну щытмэ, ущысынра ӏэдэбым щыщыр, ара? Ар мыбдежым деи къыхощ, уеблэмэ зы жыӏэкӏэ гуэруи къыхощ ар хьэдис гуэрхэм. Ущефэкӏэ, жиӏа, узэфэм джэду къыбдефэну пфӏэфӏ хъуну, жиӏащ. Пфӏэфӏ уи джэду къыпхэфу зэщ уи гъусэу уефэну, жери. Хьэуэ, сфӏэфӏкъым, ауэдэу сыхуейкъым, щыжиӏэм, нтӏэ а джэдум нэхърэ нэхъ шынагъуэ гуэрщ, жиӏа, уэ къыбдефэр ущыту ущефэм и дей. Хэт? Шейтӏаныр, жери. Шейтӏаныр. Аращи, абы хуэсакъам нэхъыфӏщ. Аткӏэ сефэжыфкъым, аткӏэ кӏуэжкъым, жи иджы Абу Хурейрэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр дэ зэрытщӏэмкӏэ уи кӏуэцӏыр щы ӏыхьищ ипщӏыкӏын хуейуэ дэ тщӏаӏэ. Зы ӏыхьэр сыт зыхухэхын хуейр? Шхыным, зыр псыхэкӏым, адрейр? Дэ зыгуэр урибэуэну зыгуэр къэбгъэнэн хуейщ. Мыбдежым дей аткӏэ кӏуэжкъым, жиӏэу мис ауэдэу иригъэфа. Нтӏэ абырэ мыбырэ дауэ зэрызэхуэкӏуэр? А? Хьэуэ, сыт жыфӏэну? А? Зэзэмызэра дэ, зэзэмызэ дэ мис ауэдэу цӏыхум къыхуихуэу щытмэ, ягъэ кӏыну. Ар и хабзэу тӏысыхукӏэ, къэкъеижыхукӏэ щымысу щыту щытмэ, зэзэмызэ ягъэ кӏыну, и ныбэ изу тӏэкӏу щӏригъэгъуу шхэуэ щытми. Итӏанэ зы шынакъым псори ифыкӏа ахэр. Гу лъыфтаӏэ? Дауэ къыфщыхъурэ ар, къекӏурэ ар? Дохутырхэм лӏо жаӏэну абы теухуауэ? А? Ну, мис мыри аращ-тӏэ абдежми къыхэщар, ауэ иджысту щыӏэ дохутырхэм сытхэм сыт жаӏэр? Е фэ, фэ фыкъащти, фыщымэхъашэу мис ауэдэу щыт зыгуэрым, зыгуэр еӏусамэ, фигъэлӏэну къыфщыхъурэ? А? А? Ауэдиз имылъурэ абы, а дэ къитхым ауэдиз имылъынкӏэри хъун. Иджысту тӏэкӏу ирагъэлейуэ щӏадза абы теухуауэ. Япэм зыгуэрым жеӏэ лӏэщӏыгъуэ блэкӏам фэ фызыхиубыда, дэри тӏэкӏу къытлъыса абы щыщу. Уэрамыщхьэхэм тету щыта а псы узэрефэ мыст гуэрхэр. Абы тету щыта зы мыст цӏыкӏурушкэ цӏыкӏу гъущӏым къыхэщӏыкӏауэ. Абыкӏэ дэ цӏыкӏуи ини. Дэ зэрыкъэралу ефэу щыта. Абы щхьаи сэ сщӏэрэ цӏыхур зэрыцӏэлэжрэ зэрыгъэлӏэжауэ щӏыпӏэ дей къыхэщ. Ауэ нэхъ зыхуэсакъ щыхъужым щыгъуэ нэгъуэщӏ зыгуэри къэхъуауэ. Аращи, ику итра къыщӏэкӏын абы теухуауэ нэхъ тэмэмыр. Езы бегъымбари алейхи сэлату уэсэлам плъагъурэ апхуэдизу ефа иужькӏэ езыр абыкӏэ ефэжа. Итӏанэ абы кърихьэлӏахэр тхьэмыщкӏэ зимыӏэ, ауэдэхэм сэ сщӏэрэ я къабзагъ сыт теухуауэ икӏи мыдрейхэм хуэдэу щымытыфынкӏэри хъуну ар. Ауэ абы щхьаи къимыгъанэу, абы щхьаи къимыгъанэу мауэдэу ищӏа алейхи сэлату уэсэлам. Ара нэдгъэса хуэдэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ. Сэбэп Алыхьым тхуищӏ, фэри и псапэ Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Уэ саллаллаху уэ сэллам аля набийна Мухьэммэд уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.